Parliament along neli haidet pen aphi Hemprek aputhak Article 244A ningje dunvekji lapen neli pherere pin pen neli Parliament along Prime Minister, Home Minister, Minister kedo-an, MP kedo-an athengno Article 244A alam ningjeji pu ningje dak abangphu Amarsing Tisso ke hai. Laso amei along nang rapet. Ari jangdet tha kadokave ta. Ase bethe tha. Ti theo. Adam de thong tum kom ke le dak di. Baithalangso MLA Rupsing Teron akehai. Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Abhijit Kro akehai, lapen nelitum along vang rapet abarim MP Horen Sing Bey akehai, lapen ke nelitum along nangchetongdun West Karbi Anglong Bharatiya Janata Party amaiphu Rodip Ronghang akehai, lapen nelitum along nangchetongdun thu vang rapet Team Karbi Anglong along klem rapet EM Surjya Rongphar akehai pen chenglo, EM akehai kehai pidun, MAC akehai kehai pidun, board chairman kedo-an, abarim EM Chomang Kro akehai pen danglok, dak nangchetongdun thu Karbi Anglong Autonomous Council in charge interaction program CM Taro akehai, secretaries kedo-an, joint secretaries kedo-an, deputy secretaries do-an, officers kedo-an, lapen ke doctor engineer pen chenglo, council staff kedo-an, lapen ke dak pini CM pen lam chepechoi nangkun along chetong rapet song kedo-an, Karbi Lo Charli Asong pen chenglok, KCS pen chenglok, Lammet Amei pen chenglok, political party kedo-an, organizations kedo-an, lapen anparta me neli kachinghon nei Karbi Rong Asar akehai atum, lapen ke sorkari gaonbura akehai atum, epo phurun epei phurun, sarpi sarpo riso ejang, kebi kethe, aphrangsi nelitum aphan pini un-epin, lakha un-epin, kachoro lapen kardom pajirlo, kardom. Donmarli atum, dak neli muhata pangdak ponelo. MP akehai pangdak ponelo. Secretary akehai atum aphan neli order pilo. Land revenue officer atum order pilo. Arnam Teplong along kedo, dak kedo-an inglong asor atum an adon tin tame longle patta nangtum aphan akejoi pen ningkan isi angbong nangpetak pipo pusi lamchak. Pini abang ke Jirsong pulo, dak Arnam Teplong along tovar amonit pen chenglok charsen tame ningkan isi angbong nangpetak pi apot don tame. Kong ibo. Ning oi ibo. Ning oi lak te didang lo sedang mo. Ning oi lak pulote mo election alongsi theklongpo. Itu benar ning oi lak ma pi ma pre. La jongsi kikim pen jongsi ning oi lak. Lapen ke neli hukum pilo. Kejun alang kadore pu Mohen Rong Asar akehai pulo. La rong 15 atum aphan non prapjin pen, je engineer department আপোনালোকে আহি কালি পৰহি আহি যে কোনে কোনে work order পিছত আমি চাই ল'ম, যে যাতে আপোনাৰ ইয়াত জাগাবিলাকৰ গাঁওবুঢ়াবিলাকৰ লগত আলোচনা কৰি কোন বহাব লাগে, প্ৰত্যেক গাঁৱত এটা এটা ৰিং বেল আপোনালোকে কালিৰ পৰা চাৰ্ভে কৰি দিব আৰু এই ৰিপৰ্টটো মই দিব লাগিব। Kejun alang ta chokpo nangtum matha nanglo, la kejun alang ta nangtum longpo. Lapen ke dak neliphan nangpulo, Mohen Master akehai, neliphan penang atimu alanglitum nangchethanlo kesung keduk alam. Lasi chingki chethan nangji pulo ke. Chingki chethan lote jara sai deng ta chokpo. Lasi non hala Hakim Rongpi akehai jolo dak West Karbi Anglong School Inspector lo, lapen ke alangli Education Officers lo, je ladak nangpulo books nangji A to Z pulo, lasi ladak Venture School kedo-an, recognized school kedo-an, dak A to Z books abang ke, kitab abang ke nangpele payat po donmarli atum. Choi ibo lata. Choi ma chokche. Lapen ke non kedo adim. Mohet Jirsong atum nangpulo, Rukasen Tisso ta nangpulo, Joyram Tisso ta nangpulo, dak open stage nangji ta ho. Lasi open stage ta, hala Huruma bai do, include pon dano de, dak do bo Huruma bai. Oh, Dewan dolo. Lasi dak prapjin pen tender call po, lapen mo kevangji ahut ke next ke neli tame, mo pen atum nung nangji bo pon neli ta lun chom bo charswe. Choi bo, laso kangpu ho. Horen Sing Bey akai ke lun sepo lake lun thekpik. Nangli alongsi speaker logai chot pulo de, pini jo lusini la lun det pulo lake. Alun dopik. Ahok alam chipu he, lun thekpo, pusi thekpo. Itum MP ta kom kali, ham isi se kom nahi la lita. Alangli ta do MP akai ta. Alangli ta lun thekpo. Lasi lun sepo atum do. Lasi alangtum pen pen bang rapetpo. Mo kangpu ahut ke, daksi nelitum ta vangpo. Lasi open stage ta nangtum nangpilo. Longle patta ta nangpilo, tovar ta nangpilo, school ahem ta nangpipo, lapen anparta me dak kejun alang ta nangpipo, lasi ako dak pinpu along nangtum nangpi-an. Dak nelitum officers atumsi, Karbi Anglong Autonomous Council officers atumsi dak nangtum aphan nangdeng ponlo. Laso ateng pen nelitum ingchap ponpo, la isi isi pen kapachunji aphan, keklem ponji aphan, bor-i ponpo pusi nangtum aphan lamchak nangpilo, dak kedo-an arat atum aphan. Don mali atum, ilitum non dak Rongkep aron barim atum tok. Lapen ke aron barim mane aron banlo, phu pirthe keklang, arni dolo, chiklo arni dolo pu pen. Kekroi Karbi atum ta khei kangthim. Emethang ajutang jubat do, emethang ili, elam eki do, emethang apendeng sumpot do, emethang alun temo do, emethang apurom puthi do. Laso ateng pensi ilitum aphan ta British pen ta ilitum aphan Sixth Schedule nangkepi. Lasi non kevangji chuning pen ilitum chenglo, je aron barim atum ta ilitum phu pirthe dolo pu pen, chiklo arni dolo pu pen. Ningkan isi angmok tovar pidam pidam. Lasi ako nangputholo rong asar kehai atum. Dak rong kre-isi ke, dak Rongkep ke, dak Karbi aron barim. Laso karkli kaphejo Rongker than nangji pu. Isi abang ke Lokhimon amondir nangji pulo, church hem thi do pu. Amreng along ke phongni, pini phongni bikok, phongphli bikok, ta kopi along non pura do. Phongphli abang ke bipok, itum ko next bipok. Penchingvai po dang kelem si penchinglo. Mate dak arap penchingvai po, dak interaction program to bipok. Sir, nangli kipu, Sixth Schedule, special state aphan advertisement, advertisement pipo nam la process bomlo. Laso dak pen state government pen clearance di, central government pen seta kanang loji. Nanglo pen state government nangji. Itum Karbi Anglong Autonomous Council pen jitu keklem nangji, laso asai angdeng ke itum klem melo. Laso ladak pen prapjin pen non Chief Minister ta vangji, hala aron barim chingrum amei along chetong nangji. Laso nangtum. Lapen sir pini. Longlo dak ke tovar pen chenglok, kejun alang pen chenglok, longle patta pen chenglok, rong kerset pen chenglok, lahai school akejoi pen, school kacharli atum aphan, recognized venture school atum aphan tame kitap akejoi lahai kipi kapejoi pen chenglok, lahai tame itum Karbi Anglong Autonomous Council pen. Sir, kejutsi la, labangso ajai me kedeng lake, CM sir along pen, Jirsong Tisso tangka vansi laso program kedeng puta penang kachethan do. Tangka pilo de council pensi kevan. Council pensi kevan lake. Mane jongjong man pipi lake jong. Lahai ke kachobai lake mane, mane ngani je ta do tahai le. La kacheton te anuttin ta do mati. Lasi nangtum la reporter atum ta cheton te si la abung phata ongrem. Lasi la, mane ta kacheton te dokok tahai la mane.